Sifalɛ kǝdantǝganu ntǝ Kanuri undalono duniyadi kǝfa da cɔkcɔk. Kanuri usalsumo udayilɛ kambri. Udayilɛ kǝfa tɔrɔn winaɛ abatǝfǝna winaɛ. Umbarlɛ kiyi kǝfa kǝtǝn winaɛ ŋufǝfǝna winaɛ. Udayilɛ bar kǝfa dalidin dayinaɛ bɔnsɛo binaɛ. Nka tɛmo tɛm tantas ntǝ kanu usinaɛ. Da cɔk kanu daran chidon chupo kǝda da tɔfa. Bangwani obɛ opɔŋ obɛ ŋaci ahɔŋɔn ŋa lɛsra. Ntǝ kanugi oho nɔrɔ winyilɛmo tɔ nɔrɔ ni na mbatugo na sujidi nogo. Ntɔ kanugi ongbang nɔrɔ ni da suma bingiya. Ntɔ onang nɔrɔ ni na ntesanalɛ. Ntɔ kanugi ombonch nɔrɔ dayang. Obonch asuma bi chak chak. Ntɔ kanugi yo dayang chak chak darang dama wana. Ntɔ kanugi unda daranch atof kabang dɛ batiya tsiga kǝtantugago. Nɔrɔ nɔnni da undali ya daga isu. Ntɔ unda mɔrɔŋ da ya batiya. Ntɔ unda burum butulo kutok da ya kancha da ya unet yangiya. Feni kutok ke kan loga atofu kurum. Ntɔ kanugi unda kǝtǝng ungachagi daranch. Tsiga kusonga su nɔrɔ na dayang. Ntɔ unda ŋuf da chosa tsiga kusonga ga nɔrɔ na chak chak. Ntɔ kanugi unda ŋuf da chosa undale ŋufunga da choscha tsiga kǝmanga su usamte su darang da mawana. Ubarka dali ya bampe ŋan falar daranchimo. Ubarka gbanga e bampe ŋan kula daya dayammo da e bampe ŋan kula chak chakmo. Ŋan suk dali da kanu. Kanu go dali ya lupe ŋan ngaran che ponchi da che ban che fet chiam. Kanu go dali masemi suk chana da ya falliya. Ware ulamo bagi a chagar tandurman da chogwa. Udali masem madu burung da aga dadeya. Kanugo mem ŋe suk undogonam. O mem ŋa suk antisale. Nka ŋeŋe kanu sal ŋan kubi moy. Nto kanugo mem oho sal adama te tabapoton. Nto kanu sal adama. Bar kanu sal ye adama monte sal atof de masemiyamo. Kanu nancha atof yo osal adama. Nto ufurup adama de tasut afurup nga pali. Nto ngbuntus adama dali dondi suk ondali mo. Danda nge ondali adama mo nto kanugi oho. Antisaye adama wi ngon sun. Inde salle wa mara ngon we ngan yi ngan ngon ngan bangene do ngonam. Nto kanugi ontoror adama mari machungi temta adama udu diramo. Nto kanugi ole ksekini won. Ksekini ganga kanugi usal wa maranga adama. Wa maranga no saltamo ngoni nene hawa. Nto nkinago adama wiurani won. Nto kanu usal adama ngada hawa abangene ngon. Kitine ka nganigi. A cham cham na nganda yo nganigi ya. Nto ngayingin ngar kanu ya. Macha tamle lemsraga go nga nekko. Nga titis nga cha bot kanu mo. Kanu ngon suno yi kanu. Kanu kino chud ngonan duas bot. Ngoni ube opong. Ube ga sembe. Atas ya daga ya afumunga ngare batumo. Opangi otas ya daga ye madanisamo. Ya daga ye ya mopum sike de dir de da char de diramo. Kanugi umpangile otas kiyak otas dasir de ya daga ye kubi yasu. Ngoni ube wa marsi daramo setantu sebab cengalan in karang nusnule itegesusnu seka kanuge andua sebatumo. O da lemoro sula ananan o dante su mina da nanga ke lemoro gona ga noro sega ananan u sega kam naga. E fale ke dante ganu atas nga kini kini. Nte junubi de dogoda kubi dandirono duniyamu. Ta yifuta afuma chochonga dertof uruningon Adama uraningon Mahawa. Nte kanugi usal uruni de urania abangenongon mo nganti sanat. Dalogo din ngandogoye junubi ngancaranaye akubi. Nto kanu uyononga sardien de aunet mola suk da komingangia. Nto wanga uruni wa de urani wa di de sardien ngas dogo di ngas bumung. Nto abat nga wur ndo de sardien tsaga lungsraga sardiensi. Nto kanugi oyo atof ngas kara neme na lai. Nto kanugi oho Adama. Man tamle kdiga aunet nga suk nga idomo fu aunet ngin. Koto karigom sus diye. Koto ke kan tsirsam atot da kubiya kandaloga di de sardiem. Ana mdi kotoka manfile. Aunet ngin nga chur ngo kanun ton Adama. Kanu negle mbemba Adama nga nene Hawa. Nga lotene na le kanugi. Nto kanugi usonga da ida tot. Nto kanu songa neme na tot nenganda hataju sardiansi de dermo. Nto kanugi onton nga kanga de di kutoke kenda cheresenga atot da kubiamu. Temta fumu ina la wos nena mbemba Adama nga nene Hawa mo. Ngon langene sentan. Un kubile on negna kanu. O kasi ngesu kanu salmo. Sitanu ncharana le kanu negele mbemba Adama nga nene Hawa. Sabu sanga setani nton kanja mbemba Adama nga nene Hawa. Abo wina le sardiensa deder. Dali da kanu di suk ngon kotana. Nto setani uwon kurga boki deder. Koko di ka orani tsaka nga lembre nga orani on. Nto bongi ondante orani on. Nondino kanugu ondante le. Na di akomi nga ya toko Yesu ya ido sardien mo. Nto nene Hawa onjabi abongi. Kanugi ho. Santam le diga au netenge suk nga ido sardien mo. Fo au netenge nganchama sardien si dachom mo. Kotoke kancheres atot da kubiam. Nto kanugi oho. Na digi na bachasigi ni naga nisale dafi. Nto bongi ufang kanampasaga orani ngono. Nto ohogo. Undantenu le na fi. Kanugi unchrale. Dalagoda nindigi ni ile mongo. Abongi kayemago wina menene Hawa onchangal nagol. Nto ontama kelembraga aboki atas kanugi. Nto nene Hawa omem akuminga kutoki nto undigi. Nto olek akumingi ningengi osong wosogon nto ngonna undi. Darnda nge mbemba Adama nga nene Hawa ngandi kotokemo. Nto efore ngani yampampe ya neng akubi da tota. Darnda nge nga neng atot da kubiamo. Nto ngalek yach nga sutrene ba nga inale nga mopna yach. Nga ntrale kohoga nga ngbagal kanu nto nga luus nga nesa. Bar nkawe ontam kemangsaga kanui. Nkawe ontam kemanga junubi jon ka kanu de nang ji. Kanu go ntrale ngenge son dogoy. Nto kanu gi up mbemba Adama nga nene Hawa nto wiftenenga. Nto kanu gi wiftenenga. Nindina le toke nton nanumo. Nto mbemba Adama onjabi kanu gi. Nene Hawa sona mi kutoki idi. Nto nene Hawa onjabi kanu gi. Abongo dampmi haidi kutoki. Kanugi ta ontrana le koga abongo. Bar kanugi onegna le mbemba Adama nga nene Hawa. Nto olairinga dalogo din kohoga fumu onuwurle wa onkan sentanim. Nto kanugi ondante nene Hawa. Oho ba mangbagal mile mondo kombrale ayengi dedir. Nto kanugi ondante mbemba Adama. Ba mangbagal mile atofungi ngaso neme na lai. Anga tofungi nga nsɔŋ ya bang da ya lata. Nto mbemba adama orudogo sike deder toro deder tsega sotoga balubon. Nto kanigi undante mbemba adama. Asalamle atofungo mi mamballe kulus da tof. Do kanugi umbal mbemba adama nga nene hawa nga wur sardiensi deder. Nto junubiji jelesir ke bagrene ke nganigi kinanga dachondanga de kanugi yam. Darndanga mbemba adama nga nene hawa nga ntame sok lotene ga kanugi. Darndangi nto nga fi. Mem nte junubi akobi de yankia toro tandirano duniyamu. Kanugi ondantena le mbemba adama nga nene hawa nondi. Sentani abongo undogono sega dampa sega nene hawa. Ba mbemba adama nga nene hawa ngandile kutoke anton nangamo nto dandangi nga fi. Nginginongo ngani nyamana nyasunya ya nana. Nondino sinonsu sinfile ba sile de junubia sebarko gbagal kanu. Sinonsu sile mo mbemba adama nga nene hawa. Sentano ngbenchele kedante gasu da yem sasa changalogo monte oyemarna nene hawa. Setani ufae machangal mabaraka bach saria sa kanu e dante mnganana. Sentano kanjele afumu asuk tsega kan nampasagasu. Gbanchan kachangalagami nachira nte kanugu unchochonon dondimo. Ufigilirsu yeteyon tsega katanganega da yemada sentani. Awancharuni awancharani ifale ka danteganu nte kanugi umbaris na fumwe ontamana kalemaraga kanugi mo. Kanugi ubal mbemba dama nga nene hawa did sardien. Daranda ka balaga deder nto nga soto maut mara. Ngarango ina maut maramma kabila habila. Habila nto yo nge kanu unnegamo. Kabila nto ngono yo akobi. Dalagodin kabila nto mimma ya fago udif wa marangongon habila. Mbemba dama nga nene hawa nto nga soto mautuma curung daranda nga. Tapit tapit tata afumu nga la atofungi kurung. Nto nga ndi afuma yengi mim. Nga siyonene achui atofungi kurung. Koyonene nga achui nga deder kabara atofungi kurung nga barako figiler kanugi. Kanugi nang kitine nga ibuna dama kunkobile temo tem. Kanugi kini kini mimanyangre na wo ngeo salano ibuna adama. Awa nto kanugi olek saria nto ndante. Ende kanle ibuna adama tofunge kurung. Nganga ina natena kanuni ombana la mop ferefa kodogo gangi. Fumu winale we kanugi onegnamo wa anho annabi lai Nuha. Annabi lai Nuha fumu lumpi ona we ngambagarene na da kanugi amo. Ngainae fasinu fin da fumu ngae ngaina nyamene nyinde ngamo. Kanugi olemsirnale annabi lai Nuha nto ondantego. Indifla afumu ngange suk ngaya tofunge kurummo ba dogoda ngandi dante sae akubingo ngado dogo. Indifngale suk de daga ngani ya suk aya tofungi kurummo. Ende karale kom we untuf unsagati dunia dimo suk. Inde barisle nommana dawrani gama mawte mammi darani nga mawte mammiya. Awam mamem sabili nga pong de yeteyami de demba jama jamjia. Muwangenene masemma dunia di suk maram-maram uruni dawraniya. Nganga kanugi ohona annabi lai Nuha. Annabi lai Nuha ontama kanu nto mbarga batuo. Annabi Nuha odogo ngesu kanu uyuftena na gomo. Nto annabi lai Nuha ompat abil nga pong. Nto mbag dida bil orani gon. Mautumon mi de dembada mautumon miya. Ubarga bag masemme suk nga ya tofunge kurum maram-maram uruni dorania. Masemma awangantamo achogo aruni achogo arani. Wiri uruni wiri urani. Wana urani wana uruni. Nten nuwa de jama jondia ngambage dida bilmo nto kanugu ngar abilingi. Nte ngar radi mo nto komondir. Komugo utuf nte usalana ye kutuf mo. Komugo utuf maso pumangle chaka chaka da dayanga. Manchmala ha bilingi nga foi. Nga suk nga si na tsaka kanu mo, nga batu na kanu gi mo, to nga ngbata. Ogbet afuma kobi nga nge, agbagolo nga, nga kasina ka batu ga sariya son simo. Mohonte ondantena nga kohoga, atofunge suk manchimo yingi kurumo. Hali ya moron ya poi ya ina atofungi kurumo mambane msememo manchima mirna yunle. Beni dali da kanu an lolommo an yigcha atofunge kurumo an gbagal nagomo nga ina le manchima dedde. Nga nga ina fumu nga kisi nga ngambarina dalogodamo. Annabi lai Nuha de jama jonjia nga mbatu nagomo nga ngobarina dalogoda. Dederda masopu mangle ma komu untu chaga da yamo nto komugi onchanga. Annabi lai Nuha ngai de jama jonja bilinga deder ngas nemene ngas balu de adinge nga mopene na diam. Nto manchimi mandanga. Darandangi yofuka chamt nto bilinga nkonga chima moro mikoro. Daranda kom klai ga untu funamo. Darandin ngu masopu nto kom atofinga wus. Annabi lai Nuha de jama jonjia nto ngambari. Peninga ina bilingi de dermo nto ngawura bilingi de der. Darnang nto annabi lai Nuha onyagali no kanu nto noli. Kanugi ombaris na gole de jama jonjia ba onino gole obarka batugo. Ngesa de dantente mo atasingo nondino. Antasile sedaran selai. Kanugi usagapye titi dowi hanana. Hando da intemo kanugi unkini kinile da bida mimda fuma da doga tofingi kurumo. Halinte unkini kinimo kanugu fasale knek. Bari halinte knek ki ke fasade mo. Nga ngang bagalwo nga kasi ke batu mo onde nyagang kata sengale. Kanugu nanchangon ho onkanjele junubi. Oyo junubi ansongole dawai da junubi. Ba dede danga suk kana ketam gilega nye nyangang kata nya kanu nya akubi. Afuma lai nga isule da chong nga nga manga akubi nga nga namo asbab moha toto nga dogo. Alo nga isu da chong nga nga lum machirma junubi kafarimo. Bar machirma fumo kinjeto mo yi meman tam kasagapoga akubi mo. Monte kanugi uson annabi lai Nuwa donda herimo. Omballe kuson donda namfana ananang. Me kanga on chimale table ta kanu kiring sika dalogo da kiti. Ango ko bari sundo fum dalogo da. Banchan kachangalagi nanda nangale donda kisi. Ngengi kanugi omega nga ngantama gomo nga baraka batu gomo. Ngenwa ofimo. Afuma nga suk nga ina tofungi koromo. Ngandenge koyoga akubi. Ngangbanchile tung koyoga akubi. Nto kanugi ontora sariya son. Kamangaga nte fum ombalu dunia di korong nondit koromo. Kamangaga chichongon kanuo uwi. Kanugi omanga ya sariya ni ibuna adama chikaka batuwai. Awa mem ya sariya ya kanui. Nto kanugi ho. Minasunoi kanu wanduwa na batumo. Amarefu mo pato kotok. Mapat asar. Maka cemangi darang. Umu cemangi kiring. Maka batungi mohongo ikanu. Amare sitingi kanu adange nonga dayim. Kanugi oho. Cham cham ne dalogo dangesem. Dalogo da seniendo. Dalogo da batu da kanu. Tiyo binja sebatu papa ngadena. Madi fum. Kasudura pali. Kasadeyo jene. Kasadekea. Madan teda yem kasakawa marangam. Kamdelek nganigi nga keleka dada wa marangam. Nembatu nale ya saria ya. Allah. Sudun selai. Sengbagal saria sa kanu. Kanun kitis le wong bagal saria sonmo. Ana magbagal obegam. Machira kohoga anda songmle dogo nteda yengem. Obega mo watam kepelaga akubinge mundogo mo hara usoem da waidang. Ni matam kegbagalaga obega mo hara ampiniem. Kamda kegafuna kagali kohoga mongkole ka kanu kegbagalaga dedir hara kanugi usoem da waida kegbagal. Ngarengo kanu unsong da waida kegbagal. Ngangang bagal gomo ubar kebolenenga handa logo. Acui nga kanu ngaile afu menganga kurung. Bar kanu faye kucunoga afu menganga kanu negele aruni nganga sugundali dunia darani nganga. Kanugu o layiri le dondon da heridi da bolene a ci ngonongi da dalogo da kitisa. O yolenga o barko songa o bari susu dunia di dede. Nansira le wayi o bari suwa mo taifuta o bari suwa Annabi Lai Isa. Annabi Lai Isa ngon kanugi o layiri ka kilisirga sembesa Seitani. Annabi Lai Isa na nto wi donda churunda neme ka bariga kitigi yengiga kakan. Annabi Lai Isa jet mop sembe o mop fere fa ka barisiga fum da loda kiti kakan. Uchurun wieso wewon mop fere atas Annabi Lai Isa tsaka ka barisiga su akobi dedirim. Bar Isa on tamle Annabi Lai Isa ango tamso ba hanya oyoye akobi. Megoy dantenu cico Annabi Lai Isa ondereno dunia. An koles darans lai wan fetoranu kin wina le wa yifuna nene Mariama. Wan feto wina on tsirana uruni. Han wakati wa on tsirana uruni. Urunu we wina dira nomo ay fole Annabi Lai Yusufa. Bardonga dira ye da kera on dantena le nene Mariama. Nto on dantego kanun titisimle araninga dachon. Kagli ko totoga kanu kun kufunum le. Mando kum le wan. Nto nene Mariama oho. O tsara o totwa kanu oyi. Intula le kanu gusone ya singe kanu dante mimo. Daranda ga bagas anto mariu nyagali nto dante. Intantule kanu obe obaris fum. Nto da kera dandirer wosogon Annabi Lai Yusufa da mari. Didi mari nta dante Annabi Lai Yusufa kam de sikke kle kamari mohorani gam. Kuruge umbagasmo wanwe widimo kagli ke chempi de dirgoya. Ondo kumle wan. Ayi fole Isa.